Sida iya lah enggau anak dia semua enggau bini dia semua. Au, manah manah meh jaku lalau da tu. Okey, udah nya tadi, udah nuan nemu diri empu ti positif covid, meka ni ka uhh proses udah nya uhh sida iya ngeretai ngambi dek, sapa ngeretai ngambi dek? Iya beketu lah cikgu, iya engku meh nya lebuh aku enggai delay neh. Au. Telefon terus telefon hospital malam nya okey. Tanya sida iya ti bisi begulai enggau orang tu ka bisi. Aaa kala enggau orang penya acara pengebumian nya ka kurang nadai ku ku aaa betu iya ku sida manah ka jaku sida iya laban ti hari test swab test ti agi tadi ku sida ti nya lah positif covid ku sida iya jadi di packing barang di semua ku sida iya laban di nya lah dibai orang ngagai pusat kuarantin ku sida iya. Nya ku sida telefon. Haa enti aku empu nganjung diri kin deh nibuh enti kita ulih lah ka aku. Haa ku nya tau ga ku sida iya laban munyi ka aku tu cikgu nyamai ke nyaga diri deh. Ya ya ya. Nibuh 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 nganti orang ngambi laban kadang kadang iya dia ke bisi dipeda aku nama kebal bisi orang selalu lari semua bisi maya sekitar likun madah kitai kena covid semua tu nya lari bala bala keda bisi ke lari. Ya ya. Engku tu enda enda ibuh nganti sedai ngambi. Terus madah aku ibuh ngambi ku kita aku empu nganyung diri gin. Cerita aku tinggal ba sepital ku aku madah ngan sida iya. Ok nyadi uhh sekeda bala kitai tu tadi uhh ok enda nemu nyadi tu siti chunto ti chukup manah lah peda aku. Nganti kitai ngasai rempu sakit kitai ngetik uhh datai ngan klinik test diri empu nganti iya nemu ti nya positif kitai empu nganjung ke diri empu nya jampat ne pia. Hmm, Ah, jauh kitai tu ke ka rari. Laban enti kitai belalai ku kitai tu, kitai rari ku kitai tu, kitai tu tadi nyu baka ke ngerampit orang bukai. Peluang iya enda Ya, sigi betul. bisi ne pia. Betul Ah, juga betul. nyadi nya meh ti ke enda manah eh, ti patut di ila ke kitai anang ngaga utai ke mungkin nya ne pia. Ya. Okey, udah nya tadi udah nuan datai ngagai kini ke klinik ke, ke sepital nuan tadi neh. Terus terus ke sepital ku. Terus sepital. Udah datai din lalu di sambut sida iya. Ya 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 sida ya ngadu ti nya semua lah ngaga uhh check check suhu badan semua ngambi nama kita semua lah Hmm. laban uhh laban sida ya ngatur kini mai kitai udah nya. Oh, oh udah nya baru Hmm. udah sida ya ngambi semua maklumat nuan, udah nya baru sida ngatur dini endur nuan di kuarantin ne pia? Ya ya betul betul. Okey. Udah nya tadi nuan dianjung ngagai tempat kuarantin, uhh bekeni cerita proses au ke bala bukai nemu? Maya kitai enda anjung ngera kit anjung bala KKM ngagai pusat kuarantin nya iya bisi nya iya ti ko iya ke dipeda aku lah laban ku tu jangkitan ba tempat awam deh. Jadi simptom-simptom sida iya simptom-simptom ku nya baka ke penya sakit biasa. Hmm. Baka baka ke kitai tabin biasa nya deh tapi iya endang positif covid. Jadi endur aku tu engka sida ngagai ke Iya ke low risk empu lah, low risk tu enti reti iya risiko yang lebih rendah lah reti iya deh. Pengelaban aku tu munyi ku aku tadi sebedau kitai anjung orang iya pasal kuarantin tanya orang kitai baka screening munyi ku orang di kalau bisi sakit diabetes lah tanya lah sakit ke kronik deh. Hmm. Ah nya low risk low risk ku aku tadi enti deka nadai sakit kronik di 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 nama nya digaga orang ba endur ke low risk empu lah baka nya. Iya Oh, peda aku lah pia. dipeda aku. Uh, baka high risk tu tadi nang sigi bisi orang sakit kronik maka sakit jantung, darah tinggi, uh, penyakit Ya, ya, paru-paru. ya, ya, kira baka nya peda aku cikgu. Minta ampun lah enti penemu eh temunya enti salah salah pada aku tapi rata-rata kami ke bisi bandur ke kuarantin ditu ya ke nadai penyakit kronik baka nya peda aku laban nyu manah aja deh kami dah. Oh, oh, oh. oh. Ha, ya baka nya Uh, ya temu peda aku lah dipeda aku. Uh, okay, aku diatu tu ngenang ba pasal uh, cara cara berubat ba pusat kuarantin nya awak ke bala bukai nemu awak ke sida enda takut awak ke pengila lusa sida tadi sema sida sakit pan anang irau mesti datai berubat mekeni ke pemanah utai ke diatur bala perintah ngagai kita ti berubat din. Oh, baka tu ya sebedau nya terima kasih lah ngagai ngagai perintah besai kitai laban Sepanjai kami di kuarantin itu nang cukup jaga lah kami reti endur kami diau pemakai kami kelebih agi lah nang dijaga manah. Jadi begitu sida iya cara sida iya ngatur kami tu setiap pagi setiap iya lah setiap hari enggau setiap pagi sida iya akan ngambi bacaan suhu badan kitai oksigen dalam tubuh badan kitai enggau ngaga screening munyi ku orang tiap tiap pagi sida nanya bisi batuk ka bisi sesema pedisi ditanya sida magang nya. Ya, nyadi nya nyadi ari nya saya tanya nemu tanya di perkembangan tanya dek. Oh. Perkembangan kesihatan dia apabila dia meda ke tahap yang menurun di sigi bayar orang ke hospital dia reti ya. Oh. Ha, jadi cara nya pemakai dempa ubat semua endang nya lah nama nya enda diberi sida iya. Sida iya cuma menggalakkan enti ngambi vitamin C semua lah vitamin C sereta ngirup ai suam semua. Tapi enti diminta ubat diberi sida iya deh baka panadol nya. Maka vitamin C nya tadi di sigi sedia ke sida magang kita empu nyedia mungkin iko. Kita enti paling manah kita empu nyedia lah vitamin C nya laban aaa ke tubuh mayuh angkat enda ke sedai ulih meri kitai mayuh ari siku. Nya nya. Naka ke diatu bedau bisi disuntik orang ngena ti nyenyak lah bala orang ke kita Nadai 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 siku. Au. Nyadi ngagai kita bukai ti benung ninga ke randau kami dua tu anang irau laban enti kitai derumah kitai enda dijaga nadai orang nemu jaga kitai ne pia. Betul betul. Uh, enti dia orang semampai meda kitai, nyaga kitai, kitai pan senang ati. Uh, ngai ke kitai tu tadi di nama bisi bala bukai datai ngagai kitai semak kitai tu ngelalai ke diri ba rumah ko ku. Ya ya. Ah, tang enti dia na sigi orang pan datai tamak sengapa nya kia ne pia. Betul. Sigi datai tamak sengapa. Kami pun nali pansut sengapa itu. Oh, bala orang bukai pan ke masuk kia bala sida sapa inum isi datai kia pan sigi ngena gari tenya. Cukup sudah PPE Full magang PPE munyi korang. Full PPE pengelikun diri magang enda gari nya nya PPE nya. Oh nya nya meh kebuah utai tadi cukup manah atur pia ke deh. Ya cukup manah atur sida cu. Oh. Nya meh nya meh aku nyu nan nya mai ka ti meda bisi meda berita bisi orang lari semua udah ditemu ko nya positif semua laban utai nya manah. Ya ya. Hmm. Teman kami ditu anang cukup dijaga semua lah. Enggau paling penting pikir positif aja. Anang pikir oh laban dia positif. Nyu lain ga runding meh anang tanya laban runding tu paling penting. Pikir positif aja. Dia apabila dia pikir pikir positif. Jadi kesihatan di semua nya mempengaruhi kesihatan ti lah runding nya sebenar. Ya ya ya. Uh, nyadi nya aku meda siti lalau ke manah ari nuan lah ngagai sida ke bisi sakit uh, uh, nama nya angka nya bisi simptom sakit mega tu anang rari anang takut mesti datai cik lalu nganjung diri empu ne pia uh, enti kita rari belalai ku tai mega tu uh, utai tu enda patut utai ke malu ke kitai ne pia ku deh. Enda ribu malu laban kitai ukai minta. Ukai minta tu pun ukai salah kitai. Laban penyakit berampit tu kit munyi ke jaku kita tadi kitai enda nemu sapa orang ke mai nya. Ne pia? Ha. Anang anang malu kita tu laban utai nya ukai penyalah ke digaga kitai. Ne pia eh? Ya ya. Au au. Au sebedau tu ngetu ke randau tu bisi jaku bukai jaku lalau bukai ngagai bala bukai ke bisi ninga tua baka sekali tu. Aa nyadi sebedau nya terima kasih ngagai nuan cikgu laban aa nama nya bisi meri awak lah ngaga sesi soal tanya munyi ku orang enggau aku. Tu aja lah ka madah aku juga lalau ngagai bala peninga ke bisi ninga randau tu aba kelemai tu. Jadi enti kita ngasai tubuh kita Enda nyamai tabin baka chelap angat, cirit. Ha, cirit tu antara simptom nya lah cirit tu. Ha, oh, bisi cirit kena? Ya, cirit. Ah, nuan nya bisi cirit terubah kena? Ah, bisi cikgu. Aku enda ingat madah tu tadi. Okey, okey, okey. Ah, ha, nanti bisi ngasai nya bisi nyadi ba kita. Aja enda semua simptom nya bisi. Ha, tau kita becik lah anang takut becik laban mana kita nemu dulu kita kena daripada kita laun nemu. Ha, nya ke penting lah. Tu nama nya tumu kitai temu kitai sakit tumu agi kitai berubat baka nya deh. Ti nyu laun kitai nemu lagi nyu Nyu balat. Arah agi mun nyu kurang au balat agi. Ya ya. Nyadi enti kita bisi simptom-simptom baka nya nyu bechik bechik dulu lah enggau siti agi anang lari enti kita temu orang positif semua. Enda manah lari ngagai ke ngerekai ngagai rumah panjai semua kasih orang kena nemu utai. Nemu utai ka aku nya nemu diri dirampit lagi. Ya. Rega aku empu tu nya. Nah nemu diri aku tu dirampit orang tapi puji Tuhan laban semak ba pasar semak endur bechik. Ya ya ya. Hmm baka lah. Ya ya. Pikir positif aja kan. Okey nyadi kena ngujung tu randau tua ngarap ke kitai tu tadi sama bejaga, sama nyaga pengelikun diri empu, pengerai diri empu, arap kitai sama besampi awakka penyakit covid tu jampat punas nadai agi di menua kitai. Nya aja ne ya. Okey, nya Okey, terima kasih semua. Uh, tau share okay. tu awak ke kita tu sama nemu info ti berguna amat iya nya pasal pengerai kitai viral sekali tu pasal penyakit COVID-19. Terima kasih.